Рәсәйдә апрельдән эшчәнлек буенча социаль түләүҙәр яңыса иҫәпләнә. Һаумыһығыҙ, эфирда интервью тапшырыуы студияла Гөлсемә Иштанова. Программабыҙҙың ҡунағы Өфө ҡалаһы халыҡты эш менән тәьмин итеүҙәге етәксеһе Ридан Әхиәмов. Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Ридан Рафиҡович, бына яңыса түләүҙәр, яңыса иҫәпләүҙәр, улар нимәһе менән айырыла? Бығаса нисек түләнә ине? Күләме үҙгәрҙеме? Ғөмүмән үҙгәрештәрҙең төп асылы нимәлә? Әлбәттә, ошо түләүҙәрҙең шарттары саҡ ҡына үҙгәрҙе. Әйтергә кәрәк, ошо пособияның киләме Рәсәй Федерацияның хөкүмәте тарафынан билдәләнә. Һәм был йылға ҡарап, уның максималь размеры 13,949 һум һәм 50 тин менән сикләнгән. Минималь размеры 1725 һум менән сикләнгән була инде. Был йылдың 1 январдан башлап ошо максималь пособие түләү шарттары ул беренсе 3 айда гына түләнелә һәм артабан 3 айда ул 5750 һум менән сикләнә була инде. Шулай ук, димәк, хәҙер закон буйынса, ҡарар буйынса нығытылды. Рәсми рәүештә. Илектән алып ул ваҡытлыса гына ине, хәҙер ошо ҡарар менән нығытылды инде. Кемдәр дәғүә итә ала был түләүҙәргә? Нинди шарттар бар? Бөтә граждандар, кем эшен юғалтҡан һәм уларҙың яшы 16 йәштән дә олораҡ булырға кәрәк инде һәм һеҙҙә теркәлгән? Моғайын шулай бит. Теркәлеү кәрәктер, мотлаҡ. Теркәлеү кәрәк, әлбиттә. Улар ошо беҙгә үҙ ғаризаларын онлайн бирергә мөмкин инде. Работа в России тигән портал бар, trud7.ru тигән адрес буйынса. Улар шунда үҙ эшһеҙлек статусын ҡуялар, тимәк, беркетәләр. Әйе. Беҙгә теркәлгән алдан 12 айдың ул 26 адна рәсми эш булырға тейеш инде ул кешенең. Яғни, бығаса кешенең ошо һуңғы 12 ай эсендә 26 аднанан да кәм булмаған эш көнө булырға тейеш был кешенең. Ошо ваҡытта ошо 75% һанала инде уртаса эш хаҡының. Күпме түләнә был түләүҙәр? Ул дәүми рәүештә 6 ай түләнә. Беренсе 3 ай ошо 13949 һум һәм 50 тин менән сикләнгән. Артабан ошо айда 5750 һум менән сикләнә була инде. Әгәр дә кеше эшен юғалтҡанға тиклем эш урынында рәсми теркәлмәһә, килешеү буйынса эшләһә яки башҡа факторлар булһа, ул ваҡытта ул тик минималь пособияға ғына мөрәжәғәт итә ала инде һәм уның һаны 1725 һум ғына була. Ул пособие үҙ аяғына түләнә. Бына кешеләр эшен юғалтты, һеҙгә барып теркәлде, күпмелер түләүҙәр алды, артабан тәртип нинди? Ул кешеләргә һеҙ нинди вакансиялар тәҡдим итәһегеҙ? Улар шулай уҡ беҙҙә иҫәптә тороуы мөмкин һәм төрлө беҙҙең госуслугалар менән ҡуллана алалар инде. Уларҙың араһында профориентация, психоадаптация, соцадаптация, социаль адаптация инде һәм уҡыу, профессиональ уҡыу курстары менән ҡуллана алалар инде. Былар түләүһеҙ? Алар түләүһеҙ. Нинди һөнәрҙәр тәҡдим итәһегеҙ уларға? Ғөмүмән бөгөн хеҙмәт баҙарында нинди һөнәрҙәр актуаль булып ҡала? Беҙҙең базала әлеге көндә 23 меңдән дә ашыу төрлө эш урындары бар. Уларҙың араһында иң күбеһе улар ташсы, бетонсы, водитель, охранник һәм медицина өлкәләрендә төрлө фельдшерма, медсестра, табиптар да бик тә кәрәкле бүгенге көндә. Уҡыу курстары буйынса иң кәрәкле һөнәрҙәр улар бүгенге көндә инде косметика, парикмахер һәм бухгалтер, төрлө менеджердар
һәм башкаларын. Демәк, эшен югалткандар арасында да бына ошо курслар популяр инде. Әйе. Бүген Өфөлә күпме эше теркәлгән? Бүгенге көндә безнең исәптә 33 меңдән дә ашу кеше исәптә тора һәм уларның арасында 11 меңдән ашу кеше пособие ала. Бына үткән ел менән сагыштырганда 32 мең ул нимә турында һөйләй? Артканмы, кәмегәнме? 32 мең әлбиттә кәмрәк инде була. Булай сагыштырганда ул кәмрәк килеп сыга. Менә октябрь айында, ноябрь айында ул хан 40 меңгә якын ине. 20 елның башы менән сагыштырсаң, ул хан 7 тапкырга ашып сыкты. Был пандемияга бәйле күп кенә кешеләр эшһез калды һәм шул ук вакытта социаль түләүләрнең дә артуы сәбәпле эшһез булып теркәлүчеләр арткайны. Эшсезләр арасында кемдер күбрәк? Олы яшьтәгеләр, яшьтәр? Эшсезләгән кешеләрдә күбеһе ошо 20 яшьтән дә 45 яшькә хәтлем инде күбеһе. Һәм уларның арасында иң күбеһе кем хатыусы булып эшләгәндәр һәм туристик өлкәндә эшләгән һәм ашханала эшләүчеләр һәм гостиница бизнесында инде шундай хәлдә. Һез һөнәри осталыкты арттыру курслар тәкъдим итәһегез. Күпме кеше бына ошо һөнәрдә алмаштыру курслары ярдәмендә эшкә урынлаштыра алдыгыз? Ондай статистика бармы? Әйе. Бу елга карап, бездә ошо окул курслар буенча без 4 меңдән ашу кеше укытырга тиешбез һәм бүгенге көндә 675 кеше ошо курсларга җибәрелде. Уларның арасында 205 кеше әлеге көндә ошо курсларны бетереп һәм 35 кеше әлеге вакытка ошо яңа һөнәр буенча эш таптылар инде. Урынлаштылар. Бuna эш югалтучыларга нинди кәңәшләр бирәһегез? Ни өчен халыкты эш белән тәэмин итү үзәгендә барып махсус рәвештә теркәлү кирәк? Нинди кәңәш бирергә инде? Бик тә төшенкелеккә бирелмәскә һәм үзеңне кулга алып интернет селтәре буенча эште эзләп һәм ошо элегрәк әйтелгән порталлар буенча безгә теркәлергә мөмкин һәм ошо пособиеларда алыр өчен безгә мотлак теркәлергә кирәк инде. Әгәр дә тик кенә эшләргә кирәк булса, ошо интернет селтәре буенча төрле эшче сайтлар барып, онда үзләренә яраклы эште табырга мөмкин инде. Вакансиялар ярминкәһе улар хәзер үткәреләме? Әйе, алар үткәрелә. Атна һайын безнең даими рәвештә безнең Бульвар Ибрагимова 47 кисер бер адресын буенча ошо ярминкәләр үткәрелә. Шунда үзеңә кирәкле вакансиялар табырга мөмкин димәк. Әлбәттә шулай. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, шулай итеп безнең студияла Өфө каласы халыкты эш белән тәэмин итү үзәге җитәкчесе Ридан Әхиямов булды. Игътибарыгызга рәхмәт. Сау булыгыз.